Allora difendete! Ocio al 10! Nostra! Dai, va bene, va bene, Carlo! Torniamo, torniamo! calcio però! No continuare a butar via, eh! Dai, Davide! Sul culo, sul culo, stai lì! Sali, sali, sali! Carlo! Esci là! Aiso! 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 Aiso, vieni incontro, Aiso!